Korekto, e ronda di konsultashon a pasa. Nos ta na Departamento di Kultura, nos ta trahando riba análisis di e ronda aki. Importante ta ku e input ku nos a di tur stakeholders ta wòrdu analisá a base di informashon ku nos a i nos ta presentá esaki komo punto di akshon pa e maneho integral di kultura ku ta bin pa 2004 en adelante, ku ta presentá pa Ministerio di Kultura. Aktualmente e departamento ta trahando riba análisis, e parti di maneho, nos konsehero di sekshon di maneho ta analisando esaki i tin diferente input ku a bin dilanti ku nos tambe a verwacht i a wòrdu konkretisá òf a wòrdu akordá tambe pa e gremio kultural, pa loke ku ta e resultadonan por bisa sin ku tambe muchu hopi den detaye, pasobra esei tambe bin dilanti den kumbre, ku por bisa ku pa loke ku ta e parti edukativo ta hopi hopi bisto ku gremio tambe ta kere ku e parti herensia kultural, e parti di arte i edukashon di arte na skol mester ta hopi atenshon di gobièrnu. E ta hopi importante pa infiltrá muchanan for di chikitu ku e parti di herensia kultural, ku historia di Aruba i tambe idioma i tambe parti di nos herensia tangibel, ku ta edifisionan, monumentonan, i parti intangibel, ku ta mas tantu idioma, folklore, normanan, balornan, ku esei ta bon investigá, bon dokumentá i e informashon aki por prosesá di material ku por bin bèk na skol. Nos sa ku curriculum di Departamento di Enseñansa ta bezig ku diferente programa i material, desaroyando material pa skol ku ta pone konteksto arubiano mas den lus. Sigur ku esei ta bon, pero esaki mester di mas atenshon. I esei tambe ta loke ku gremio kultural ta bisando.